Ita se continua halo adição, ho total número de B ita aprende ona. Lápis 5, ida, rua, tolu, hat, 5. Aumenta tan tolu, ida, rua, tolu. Hamutuk walu. Ida, rua, tolu, hat, 5, nen, hitu, walu. Fatuk rua, ida, rua. Aumenta tan ida, ida. Hamutuk tolu. Ida, rua, tolu. Zis, tolu, ida, rua, tolu. Aumenta tan rua, ida, rua. Hamutuk 5. Ida, rua, tolu, hat, 5. Lapis rua, ida, rua. Aumenta tan hat, ida, rua, tolu, hat. Hamutuk nen. Ida, rua, tolu, hat, 5, nen. Fatuk nen. Ida, rua, tolu, hat, 5, nen. Aumenta tan tolu, ida, rua, tolu. Hamutuk sia. Ida, rua, tolu, hat, 5, nen, hitu, walu, sia. Zis 5, ida, rua, tolu, hat, 5. Aumenta tan 5, ida, rua, tolu, hat, 5. Hamutuk sanulu. Ida, rua, tolu, hat, 5, nen, hitu, walu, sia, sanulu. Lapis ida, ida. Aumenta tan rua, ida, rua. Hamutuk tolu. Ida, rua, tolu. Fatuk tolu, ida, rua, tolu. Aumenta tan hat, ida, rua, tolu, hat. Hamutuk hitu. Ida, rua, tolu, hat, 5, nen, hitu. Zis rua, ida, rua. Aumenta tan rua, ida, rua. Hamutuk hat. Ida, rua, tolu, hat. Lapis rua, ida, rua. Aumenta tan ida, ida. Hamutuk tolu. Ida, rua, tolu. Parabéns! Kita haluha na fatin, aprende halo adição e a fatin de bedet. Agora, ita se repete, aprende tamanho bot, no kik, usa ila sira. Cadeira bot, no, cadeira kik. Buli bot, no, buli kik. Ventunya bot, no, ventunya kik. Parabéns! Imi hateneona compara objeto nya tamanho. Kita haluha, like,